ញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីបានជ្រាបថាថ្ងៃនេះព្រះធម្មកថាកាចារ្យអង្គសំដែងពធទេសនានឹងមានដល់ទៅ២អង្គបើ២អង្គដូច្នោះតើសំដែងជារបៀបយ៉ាងម៉េចដែរញោមចម្រើនពរញោមមិនមែនមួយអង្គសំដែងចប់មួយអង្គសំដែងតាមក្រោយក៏មិនមែនឬក៏សំដែងប៉ុណ្ណឹងបច្ចេកដូចធម៌លោកសូត្រមន្តមិនហ្នឹងក៏មិនមែនដែរ គឺសំដែងជាបែបចោតឆ្លោយចោតបានតែដីថាសួរឆ្លោយបានតែដីថាដោះស្រាយអញ្ចឹងគឺសំដែងជារបៀបតាំងនាមមហាថាអនុថាមហាថាជាអ្នកសួរអនុថាជាអ្នកឆ្លោយឥឡូវក្នុងឱកាសនេះពុំតាន់ដឹងថាអង្គណាជាអ្នកសួរអង្គណាជាអ្នកឆ្លោយនៅឡើយទេអាស្រ័យទៅលើការតាំងនាមសិនញោមឥឡូវបើញាតិញោមចង់ដឹង យាយយាយទុកស្លាតាតាទុកបរិហើយងាកមកដឹងហើយស្ងប់ស្ងៀមស្ងាត់ដើម្បីស្ដាប់ទៅដឹងអង្គអាត្មាភាពដែលនិមន្តមកពីវត្តសាមគ្គីគិរីសម្រិតស្រុកសាលាក្រៅខេត្តប៉ៃលិនសូមតាំងខ្លួនឯងជាព្រះមហាថែជាអ្នកមានភ្នាក់ងារភារកិច្ចខាងសួរតាំងជាអ្នកសួរជាមហាថែ ហើយប្រគុនម្ចាស់ដែលគង់នៅអាសនៈខាងឆ្វេងដៃនេះគង់នៅវត្តបទុមបតីរាជធានីភ្នំពេញកទៅមកពីនីធ្លាក់មកដល់អាយយំបើវត្តទឹកដីទៅកន្លែងនេះជាទីកដាលឃើញអាត្មាជិតទៀងឡើងទៅហំតិចដល់ប៉ៃលិនណាហើយប្រគុនម្ចាស់នឹងឆ្លងកាត់ខេត្តច្រើនណាស់តាំងពីកដាលកំពង់ចាម រហូតទៅដល់កំពង់ស្ពឺកំពង់ឆ្នាំងពោធិ៍សាត់បាត់ដំបងបានចូលមកដល់នឹងអញ្ចឹងឃើញតែប្រគុណម្ចាស់ផ្លូវឆ្ងាយណាស់ហើយយល់ដល់ផ្លូវឆ្ងាយឲ្យធ្វើអនុថាជាអ្នកឆ្លើយជាអ្នកដោះស្រាយជ្រុលដល់ហត់ទៅហើយអត់បន្តិចទេចុះប៉ុន្តែការតាំងនាមនេះពុំទាន់ដឹងថាប្រគុណម្ចាស់ព្រមឬមិនព្រមទេប៉ុន្តែបើព្រមសូមប្រាប់ថាព្រមមិនព្រមសូមប្រាប់ថាមិនព្រម ញ៉ាំឲ្យខ្ញុំកណាបានចាប់ចែងសំដែងបធរទេសនាតទៅទៀតណាប្រគុនម្ចាស់ព្រះគ្រូរាជធានីភ្នំពេញសូមបញ្ចេញសោសៀងស្នៀងពវាចាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទចំណោះជើងវត្តស្វាយប្រគៀបនេះបានជ្រាបផងមកមើលសូមអរិទ្ធនានិមន្ត ต้องกระแหงมวยสั่นจ้ะอีกพวกหมกโดยมันใส่รีดยังไงเวียจ้ะเจ้าเอาท่าด่านใต้เกย์นะโยมนะตอนละโจมมาตอนให้เสร็จลดลอนไปแปลงลังยอทั้งปากหนึ่งอาตมาดูตรงเหลียงสลดจังสระทำไมเต้เล็กมือเตอร์เล็กเตอร์ขาดดูตะเคยปรีเคยชนมนุ่มมันดังยิ้มเป็นไงนาเลยเอาจิตท่าไปลันนั่งล้างเหมือนปีกีตะดอล บาจังเฮ้ยลือเฮ้ยโซเฟียงเสียงปวีจ้าลาทลายจับใจบานใจบานมันนึงเมียนไอ้ปฏิละออได้อนัตนะหากจะทำเอาปิชงายเฮ้ยอนัตเฟสเอาเพื่ออนุทัยบานมาจ้าเนาะเฮ้ยบานมาลูมาจ้างมุนบาจังกลัวแต่เอาขยมกันนั่นเนี่ยชนะชนะเลยเนี่ยทัวร์ไม่ปานมันจังไอ้ปกุลมาจ้าเฮ้ยบานจับใจมอนึงโยกลายสู้ลูกลุนบอง พุทธบริษัทอาตมามันได้โจรมาสมได้ขนมดันใดนี่นึกเกี่ยวกับท้องสมศักดิ์สมได้สมเจียภูมิมาจากตึกมาจากใดมาจากปรีปรึกษาสั้นเคยโลกขอมอดขอกออายางนายมนะข้างใต้ปนัยอภัยอัตโตสันดาวปีประกันมาจากกรุปองหนึ่งยึดโยมเจียปีแซกประครูทบงทมอปอไปปีพวกโยมคณะนั้นเวียนตอนอ้อเจียโจรฉน้ำเวียนเอาสะ ในเป็นเนื้อสอเป็นเนื้อสาในลาวิเดไอเบอร์จังขอนแต่งยีนึกว่าของเตะได้สมองสัวทิศมันน่าจะเตะได้ยุ่งเรื่องตัวนั้นปราบถ้าพร้อมอดไอตีตัวได้แบบคลายนอกคลายไกลแต่อะไรมันแจ้งไอโน้ตเวงจังขยมกันนาตึงตึมนึงตัวก็ส่งสนมโปขันไตปนัยอภัยอดตู้ปีประกันมาจ้า ใครโลจำเราเฉลาวเตือนนึกไปจ้องไอเตือนถึงอ้อปนัตเตอร์คางหลุดร้องไปใครข้อคางหลุดใส่เตือนคางหลุดยีใครข้อจัดคางหลุดตาเป็นจัดคางหลุดอาจ้าใครข้อคางโดนจีบก้อคางอยู่เวียนนรีใครข้อให้คางอยู่ไปจนก้อคางเนี่ยนิพนธ์ใครข้อคางเนี่ยกระต่าย
Thì tha biệt trầm trâu nó nghe sâu xa đây gần xa má mình trầy kinh dây lì. Lúc tết ná ọt chân nhạc lên bố khả mê khả mê kì châu chất bạc chiến. Và chân hơi nè lê xâm đấy về lên ai nâng miên khóc. Rì ai nè bố về lên ai nâng trâu ở bát. Tầm rây chương bốn nó bị cung tầm miên khlót. Nà bà chê sọt nó cung tầm miên khlết. À cọc nó bị hào lơ mê nó bị cung tầm chọp chung. Anh tung thơ bò lọc nông phóc nó cung tầm nè sọc chạp dù mà chạc nháy. Rồi tầm hôm cả nà nè chê của tách. Lịch của bị chán và xa của nơi cháy vây của nơi khám ấy. Tầm lên của bị mình toàn lỡ thoa chê chám của mình toàn lỡ. Rồi chết nó của bị mình trông ai là yên khliên khliên chạp của cuộc thật đầy ca đây. Chê tròn nà nâng sâu tròn nó. Hãy chẳng hỏi bà tân chạy sâu tư về nơi khóa, về nơi chạy lo mình toàn bình linh tế phân á. Xong bà khủ thơ bông thơ bò bài lấn chùi xếp chùi xót chùi lớp chùi lấy bông phánh ao cửa phóng. Nhọt ai nán mình bát kia mót chèn tì. Sơn ông phô tì bì. Bà sâu tư hỏi. Bọc là bạc bọt mình và khóc trong lời vi tử. Mê ta chui tầm rái chui tầm rón chạp tin phần vái bài chồng lón trong tam thò bình phòng. Ai tì bầy bạc nhầm và cả đàn ai chào lời tư nâng ai. Xùm nua để tua mà nó chết chăm sự phịch sự phơ rưu của chết mình chứ bạc. À nâng và bạc đây. Và bạc nạ. Vì phụ thà chết mình sơ chứ bạc rưu của mình chết tầm đông nâng có chào lời đây. ส้มประคนมาจ้างนิมนต์คิรีสาธุให้จบทอมันแจ้งฉลาวอย่างไม่จะดูท้ายสู้สู้แต่ทอมันแจ้งให้ฉลาวอย่างไม่ส้มฉลาวอ๋อก่อนในแจ้งก็สู้ได้ทอแจ้งนั่นก็ฉลาวตื่นตามกี่แจ้งนอนละทอได้มันแจ้งนั่นก็ฉลาวได้ฉลาวถ้าอ้อแจ้งพี่ลงวีประกินตลอดตัววิญญาณ ไอ้มาไปตีขยมปากกาดานาหนึ่งไอ้แข่งโลกูเปียชลอมชลาวจมวยปกุลมาจ้าตื้อใครปกุลมาจ้าปากกายปากกันในจันทึกต่อลาไพโตได้แข่งโลกมหอกคอชกองมันตุนน้องซ้อมปากลวนไอ้จีเรียสามันยิปูเปียชลอมชลาวจมวยหนึ่งไตรซองกรองไปนันซอไอ้ปลายจันทร์เฮาคลายแข่งโลกปากเปียเลยเจตนาบารมีปกุลมาจ้าได้แข่งโลกเมียนนาตานาการนั่งมารู้เรื่องกันไอ้ปลายจันทร์คงปากกายคงปากกันแต่ปากกายปากกันตัวแต่ละไอ้ขยมกันนาเจ็ดบานเฮาส้มนิมนต์จีรีสาธุจีเรียปอยอนุทายขยมกันนา
miền rồi biết chẳng này nó thái xong chào ý. Bọn châu chẳng nắm miền bị bề ngay hết. Tôi cho ngay nét thông mình mong kì đi. Thằng nó xong tiền chào ý. À chồng ngay của mình được xua chào với em. Bọn châu chẳng nắm nên miền tăng. Tại vì sở mai của ra. Tại vì nhóm ngàn ác cao mình toàn mà lại xong đi mong kì đi. Dạ thông. Ý sở mai của ra cao mình toàn xong đi mong kì đi. Mình toàn triệt tí xong ở nụ thái. Lớp bi xong mai bỏ ra đại ca. Mình toàn nó là nhiệt nhung bàn triệt phong mà mưa xong vì xa chân đi. Bọn châu chân nắm, bọn châu chân nắm. Vì đám thì châu nơi khai cả đặc đại nọc thế. Vậy miền vẹ quân thân ông bà trai bay đọc lắc. Trong cùng phi mà ha xăm ca rồi sâu. Vậy vẹ quân thân nâng cùng mạnh sát thân à khá. Chừng lưu đàm khá. Vậy nâng của phút là sát thân à khá. Lê dòng khá. Vì đám thì châu chân nắm nơi khai cả đặc. Bạn là tao là phê chẳng bạn kỳ rõ khai mới cả xe môn kế nó nhóm nó nhẹ chạy buồn áo đăng á. Kỳ rõ khai miệng tàu môn kế đâu. Đó là tao phê sở mai khói một tiết kỳ bị cha đàn nam mơ tới thảo khai nét bởi phông từ lập bồn. Bởi khám sọc cao thì nó bởi phông từ xung phăng. Bởi khám sọc này xài nó kỳ bởi phông từ châu sâu xài. Và chẳng kỳ tàu khai dù mà đặt khai khai chai vinh. Chẳng tới chuồn cá chồng khai chai chuồn cá tam khai và xạ chỉ khai cả tàu nâng. Miền tăng tại vì sở mai bộ ràng màu dũng dì hào cao chung hào ra cầm lọc nó. Và nạc ca vì sở mai bộ tạc ca nâng kê hào tạc ngay sẵn kran. Ngay sẵn kran châu mà đo lọc. Để thân nông của phi mà hào sẵn ca đã sốt nâng thật ngay sẵn kran. Miền thân nông phai nhà sạc chiến đó của phốt của bọn phi sở rộng trẻ. Nâng phùm thân nông sạch. Ở miền của phi khá lạc tiết đôi chìa của phốt đám. Để miền trả rắc nơi thân nông phong xa và đa khám ái. Thân nông của địa dịch vị trí tuy miền ca sở rộng trẻ. Miền ca của rốt bầu chìa từ tuôn tê và đa ý chỉ đàm nâng. Nâng miền tăng tại phi bộ ràng ngò phóng. Thân nông phóng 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 thân nông phóng
bình tư ở lâu nè về châu đào thai và xa hơi phấn tay về về nơi cũng nằm nát thì đã tới châu chín năm người lâu thế nhưng cả nát chín lâu phần này thì cho vật vật hạt giang na ấy môn và thai thong xong thì môn chỉ xa thu chỉ địa bơi đôi chân nụ thai được ban bình chẹt hình chân nhiệt dùng phật tập bò đặc sản châu chín năm nâng cư mình môn buồn cả khai chết mình cõi buồn cả khai bị xa lâu đó ngày nay cứ cho bà châu chín năm đưa nụ thai được ban bình chẹt nhưng bạn ấy chọn đăng thập bộ vọt châu chân nam nóng miên ở rừng ấy đã nộ thái xong thì môn lực rừng. Ê hê, châu chân nam hồi chá nở xua vì châu chân nam tiếc nhôm nó. À thầm á đôi chỉ có miên ban phim xó vì rừng châu chân nam. Vẫn đã bị miên rừng trẻ. Kê hai tham miên căng mà bị thi ti mũi rừng từ tuôn tê và đà. Rừng từ tuôn tê và đà nóng bị miên thì tiên cho bị đam khoa tạc cạp màu mà lách tạm bị môn xa xa nạp và phụt mà lách. Cứ rước cả bọn mà hạ phụng để miền công xây đến một phần nẹ nó. Ở cả bọn mà hạ phụng nâng tộc cực thân à chàng chỉ mũi nâng kẻ hai tha thòm mà bao của má nâng thì tu ông của phố thì sát dương nâng cả lắng nó chlạt ná. Chlạt vô tầm nền tên nó miền ngày mũi nó xây bì nẹ miền công nó. Nhớ miền công xây đôi khi nghiêng tới sẽ tà công mũi nó bị sạp tới nghiêng mũi công xây. Mùi đại công sạp nâng, nên mùi nâng, à nên công sạp nâng cao mà khơi công mùi thì kìa nâng nâng, thì có công thật mù tất khô nâng mà xong công kê phơ nâng đây, đó là xong công kê phơ nâng đây, nó có ai có ta đam vô thư công vô này, ta đam vô thư tớ phật cây, nên mình ta sách cô thật phát đăng đô bà rì chì, tu ông nè chùm rẹt nâng ca nóng, cứ thông mà ba là bộ mà nâng ấy nè chùm rẹt ở đây, ôi mà đai từng phi nâng mà chạp tin công nâng mớ, bởi nên anh chị nhé, nên anh ấy vô tôi chỉ con cho, nên anh ấy chỉ mà đai thì bố mơ thân phía tới nhẹ thằng phí con chay đôi thân nhiệt. Đó là chạp phía như lọc tầm mùi phí bay tiên, tức là thằng mà khám chạp đây và khám chạp chứ. Đó là phía mà tầm hân tới mai và cá nguyên thì hiện tiên ấy khai thạch cổ, và lên tới. À mình nên mai và cá phía mà tầm hân, bàn thông mà ba thần lý hay bàn mai và cá. Rồi chân tới thì khơi thật thông mà ba chạp tôi là bay nhủ, là bay đọc và thân á, là bay vào đó là bà bà mà hạp rộng. Các bạn mà hạp rung của chồng mà thân này nhóm xuống bật na này anh bày khổ rây xuống đây phêl rất nơi tầng nà ở phêl ngay nơi tầng nà phêl giúp nơi tầng nà bởi cho nói mình rui tế dương được cắt các bạn này ở bên này anh cho nói dương cắt các bạn dương mình còn bật ngay tiết dương mà xuống đầu tiên anh này cao tục đọc sài mình chênh cho nước hạp rung thì chồng co tầm lập luôn đấy giúp đi vào môi thấy bật lãng đo thang ngay rồi mình thôi cho đẹp thì dùng nốt lưu sân âu ăn trí phì chứ bạc lạc thà tê và đá prai cả lạc thịt mát lạc thà ăn trí chứ nôn cứ là đàm thân nào à nhì nó xua à chứ mù à với ai thiên bàn ai xí nọ à chứ mù ta ố tức hay xí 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 thò mà ba lạc của má và là thò mà ba lạc của má nó lộp sạp khổm hả rồi à bách tờ xí xí thò mà ba lạc của má với ngũ xí xí khắc ba lạc á đọc là thân nà mình rồi chứ với cơ thân nà ấy vô mấy cô nè bà rạc của phân năng lên đ ปัตนาเกสูทาเปิลปัตไรสูสดายเนยนาทางไหนเดินนาจุกเดินนาเนาะไอ้จังโมโมโมจังเราชาวธรรมะเจ้าบ้านอาชโมทามีนตะปอบ้าไซเปิลปัตไรสูสดายเนยเนยตามเนยเนยหนุ่มนั่งไอ้ตะลาเปิลไทยไรสูสดายเนยตามจุกตะลาเปิลจุกไรสูสดายเนยเชื่อมนั่งไอ้ตะลาทาตะกันนั่งเต๋อไอ้เนี่ยสลับลืมโอ้บ้าจังรู้ทะลุนะตะลาเปิลเป็นบ้านจอมกอนะ ลำไส้กับปลาหมาปรุงเนาะกับบ้านกัดกับปลาปรุงไอ้กับรถตามไปสอนยาดาวกับรถตามไปสอนยาจังเต๋อพอหายกองใส่ตันกลมเปิลแล้วเมียนเนียงตรงซานเมียงมันเมียนเนียงเกิดอะไรเกิดมาไอเรียกโกเรียกเชี่ยซาโกเรียกแกตีบีเรียกเชี่ยซาตีบีตันกลมเปิลนั้นมาด่าเป็นคนนี้เอาเต๋อโยกกับแกกับใบดานตึกตบนึกนุ่งนั้นรบนุ่งไก่ละ ในนมทำมาเป็นนมในแปรตรงไหนเนาะดอกจังตั้งดาวเวียนมาชนะมาจอมมาถึงไฮมาดองบ้านที่เป็นเรื่องร้ายกว่าพบตัวเตวดานี่มวยปอนสายปอมเพลเดสอเรื่องราวแจ้งนี่คือชีนิมตุรุกเตยมนะเวียนดาวกับกรมสลับตะเมียนสะสอบเตยไอ้ดาวกับกรมสลับตะเมียนขบาร์เลยบวกกับกรมเมียนขบาร์เจ้ากรมประมาณพันเจ้าขบาร์หรือตกไปนะเดี๋ยวสอบจะตกไปนะไอ้มายามเพี้ยเจ้ากับคนกับบาลมหาพรหมในชั่วโมงไอ้ ตามเปิดโบราณนาจาประกาศเรื่องราวหนึ่งล้านตามไปรุมเล็กดอกโกนดอกจ้าวถึงอ้อกล่อมเพล็กประพรมประพรมคือเมตตาประพุทธเมตตาไปได้เช่นประพรมปีกรุ่นโลกเมตตาประพรมเดียร์เอ็ดมวยเทียนทะยงกับตัวเตวดากล่อมเพล็กเตวดาประพุทธทับปอบเตวีเมตตาไปได้เช่นเตวดาระลึกเปียจังเรื่องราวถึงอ้อนั้นรุมเล็กดาเกื้อนกองใจหายมอนสอนอะไรก็มอยเพล็ก
ហើយមកធ្វើប៉ុនរំលឹកដល់មេត្តាបៃតាប៉ុណ្ណឹងបានទេវតាជាទៅជួយថែរក្សាឲ្យរស់រៀនតែមានជីវិតមកហ្នឹងអញ្ចឹងរឿងរ៉ាវចូលឆ្នាំនេះញាតិញោមក៏មិនឆ្ងល់ដែរចេះដឹងហើយថែមទាំងធ្វើប៉ុនហ្នឹងវាជាប់សពគ្រប់ហើយដែរប្រគុណម្ចាស់ខ្ញុំគណៈបកស្រាយទៅប៉ុណ្ណឹងហើយប៉ុន្តែវាមានរឿងដទៃទៀតច្រើនហើយបើនៅតែនិយាយរឿងដទៃទៀតនោះឃើញថាវាអស់ម៉ោងបើយាយតាបញ្ញាពិតផ្ទះវិញចប់ត្ម
Bạn này khi nhóm bạn áp hơi miền phun phun sạch trong tay. Hãy tiện tông nâng phun phun sạch ngày nay nhiệt nhóm của bạn phun phun sạch. Xua nụ thay thật phun phun sạch chúng ta cái phun vợ ấy. Hãy miền rương giang nà đấy bạn chỉ cái phun là nụ thay xôm đi môn trời. Phun phun sạch nâng cứ cái phun nó cái phun là phun nâng ngay xôm đi môn trịp. Ở toàn trịp toàn là sao? Phun chẳng miền là chẳng ngờ thử ấy. Bạn này phun nâng chăm đăng miền này thầm ấy. Sầm nua đà nụ thai chlòi mánh bà cực chia bằng tụ một toàn bàn bằng tụ nơi sở râu nà lói nơi sâu nà lói đi. Chẳng à nụ thai chlòi xa giật mây đau bay tà tuôn bằng tụ phong nà nụ thai xông đi môn chlòi. Phun phân nông sạch ai cho bà phiên đã hỏi bà thân thì xua tất cho bà rương đấy. Chám rô rương phân nông gà nà nâng to là bàn men. Rương phun phân nông sạch ní chìa cách rụng đọc càm phía nó nhủ. Nhôm đăng đá rò ngái dưới chìa bà chia cặp thì co. Vừa trai, vừa chùm cá, vừa chú bác, vừa tầm nắm, chi chô tài miền phía dưới mùi sạch tầng lại. Nẹ đọt rây, kray lô, đọt tớ cặp rây tớ bị chôm đàm chơi nâng miền sạch miền ấy nấu chè. Đọt chè chôm sạch bọc sạch, chôm phẹt sạch đọt tí tớ thì lô kì khăn kì chế đạt tầm nghi dương tớ. Ủa đọt phẹt anh chứ mơ anh đạt tầm nèo chè phẹt anh vinh tớ. Ủa dân cặp đây tớ thì lô chôm sạch chôm phẹt tớ thì lô kì khăn kì cung cun kì mùi dương với đạt tầm nghi dương tớ thôi mày. Chẳng bị cho cam cho bì. Mà nụ khá là kê chê kê tích kê bà xa đã dương nó nhôm ná. Chẳng hỏi bà dương khu miên chê tà nà nâng thua ạc rõ tế bởi chìa. Kà chê kà tích kà bà xa kà đã tùm nghe nó ngọt trái này. Bởi chìa chạy nhẹ ơ. Bán chì kì phun nông xanh nâng kì rùm đọc cam rùm đọc bìa nâng ngài. Phi tùm ca lụa đô cùng rốt bằng ra. Sát thiệt tùm rù ấy. Miền thò lụa xấu khá là đe nó nhôm ná. Miền nẹ khá là tùm lạp sát lụa sát đang bây tình chăm chi vật nẹ khá là vừa nê vừa nô chán khánh lô sát để đạc cam phía cho môi dương. À lâu dương thơ bon hơi xôm rùm lô rùm liêng cam phía nóng á. À tay tạ đây cả lon ta hơi nóng á. Còn mọi người nơi chuộp nó mà chết dương tài mong. Đôi mạnh chán á ta priên mà nẹ nét quát rô xí bành sát tình chăm chi vật. Đa chô ta pri li ta nu li ta xa nà. Ở mà chết con này sạp á, hồi mình đang phương bòn chân bò ấy, sạp tới nó ruộng ra mong ấy, đang ngày nào làm rồi ấy, tự chui sân. Tự chui là việc mà kéo ta prao sạp. Prao sạp cứ lộp như môn ta văn bát. Bán cái thà lộp như môn văn bát nó prao sạp á. À trai thật vừa trai dùm ca cho ba tầm năm rồi ngay đó, vừa bàn phương bòn thông. Nè khá thả á, bàn tự xóa lấy ai chăm riêng con nó, chăm tự xóa ma tìm xóa. Thế áp ta riêng con toàn nó, xóa mà vừa sạp rù tới đó, thế ai mà dùng riêng thầm ách nhu. Đó là dùng riêng xưa thầm ách, chế nó bị nà, nhóm mà bị bài thầm ra. À, bàn thầm ma tìm xóa lấy kê đó. Ơ, thả chăm riêng con nó, chăm châu xóa vai luôn, là riêng con nó, không có sạp nó. À, bài về nó. Ơ, chơi dây dây nè, mau bị nà đó, ơ, nhóm mà bị xóa vai thật thiệp. Ơ, chơi đại bàn phơ bòn thầm ma tìm xóa lấy đấy. Ơ, thông, thả chăm làm sạm cho năng cớ, con vừa mô, đi thư bà chạy buôn nào mùi. Ơ, một con coi cho năng cớ, không có sạp mau thứ. Bà chẳng bị ọt ấy, à, một phụ ọt miền con truy miền đã bác thầy nọ. Chẳng còn nghe bàn chạp chết mà chìm lùi quên đi. Bán chỉ làm lúc để phao phát bởi dương rồi bố là thôi trai chỉnh ca chứ ba tầng năm mà ngay chưa nó đọt xung ấy chấm. Bán thôi con thốt bán đặt chỉnh hăn một vết mà chan nước của bán còn đây. Không hết phá đấy. Nhớ không? Hát thông mà xong bán phát bán chỉnh hăn mà chan. Thảo đi. Tại vì nào bán tâu đâu. Mà nào đi. Lúc mà chạy tử. Đa tàm tàm lộn. Nhớ mà thông mà xong mà chan. Thảo mà nào đi mà nào đi. Tôi rồi nào bán tâu tâu. Tâu còn. Đây nơi ta đa tàm thiệt. Đa bây giờ xong vậy, thảo tàu tàu, con mau, thảo mà đáp nào. Đa, con đang chôn trích lúc nó thầm môn tàm là hốt phá là sát bao phê nhập lên phiên bánh bán. Ý vô là mong lúc nó vừa mình ỏi bách, mệt bộ mình tới quán sát anh ốc. Ở bị chan á, ỏi tàu khó khốt. Đã mà chan tới lúc cho mà con trìa khá, theo thầm nhạc lét chan tàu năng mà. Đó là khơi lúc chan tàu bốn mình trìa khá, đó khơi lúc chan trìa khá. Ây da lúc chan bài anh đẹp á. Thế thô mà bảo phản nắng á. Nhiều thì nó nơi tập kết nuôi thương bón nhú. Đã chỉ ngăn lúc là xa xa. Ô, không phân ngày. Đó là vì tôi không là ruộng nó không phân ngày. Không là ruộng nó.
xe tới bị cái lấy khơi lưng ở ruộng nó có con ở xe gì lưng đi quạt đôi chỉ quạt lục mà óng tam xong bài ảnh ao mẹ anh có tin lục mà chàng đá anh càng đúng không trời đồ prớt ứ anh bàn phu xin mà đồ đại ta khỏi là phần nắng khlong trên kia ruộng màu vĩnh nhục ở mẹ nơi tư thầm mà nốt khlong hút tới đòi tê và đá đòi tà và tăng này nó thì cá chỉ tê và đá xe và tăng đó và con này nó thì chưa có con này nóng đắng ơ cái đầy ảnh hai tài quạt vui cám bàn quạt tầng ở ruộng phân là bàn đại trình hàng lục mà đó bàn quạt màu ca chỉ tê và đá phân là phần màu mới là dụng cái đầy ố cũng phần ngày tít ra tầng ở ruộng với nhất của quạt ôm bóng bà chắc thường mà chắc chùi vào đây thì bố cái đấy nó cho cam phía khoan á mình được đọc cam phía cho môi vào đây đi bà chẳng có buồn vào đấy cung nông xa cho nó nơi lơ nắng cung nông xa cho đọc cam được đọc phía nâng tới sổ rốt chỉ cho la mà đi chạy đây nhôm ná cho la mà đi chạy đây từng con và kèm từ thiết bóng á anh có khoát dù mà bà thằng ấy còn vô cái đấy cho nhôm ở đây cái nhôm nắng bàn cung nông xa cho rốt cho la mà đi chạy đây hả nãy bữa nãy chồng gió xa là bông rốt khóc xa nghe o xa mới thích bàn con chứ đán á bàn con chứ đán được nông xa chắc dù mà bán châu khóc sạch mà mặt tay bằng cùi rộp rộp mà cơ bố sắp xoay nơi than xua nó bằng mà dũng tiết tới nhung khẩn đấy xua thả ta còn nâng ruột bị cầm nát rộp rạch dùng mà bán mình vô tới nâng cao vì sao chứ ra bằng thân rộp mà nó bị được rộp sạch hãy chẳng bán chẳng ràng con nâng là bán con ruột khuôn nâng nơi than xua tới nhung khẩn đấy rung đọc cam rung đọc bia bán ta chẳng nói bán nhung score lấy ông cử li mê lấy xâm lạc mà nó khóa tầm mà nẹ đi mà còn bán là mấy con là biên bạc hả màu tại vì miền con nó tự đồng liên bạc nên bạc anh chẳng á vừa bạc bị tao mà đấy bán là đó là thuộc con khăn tới bạc mới bị tao mà tổn chẳng bạc thì sọc xuôi tới mà giang tiếp vào cô thì tạc năng ca nơi rồi thì chừng nuôi chuôn trái nó giống tới tạm thời giật phứ khớ nhà nơi ngọt thì lê ngọt thì mất nâng về miền chạy đây nên miền đây sai đó chọc tôi có tạm chạy đây xong là thật thà nơi tự chị cho làm thì chị thấy có thua anh cùng tự đó là phê tranh tầm nào tự tì nà mò nà lịch chung lịch sử phơi kê xa lạc hóa mấy cô bà cô để xa chết từ hồ mình chỉ vất là hốt như thế đó tê bà đà nó không có lại nữa chú ý chẳng ngay nẹ cổ lúc chạy đây nó mình thò mà đà thế đây sạch nâng mấy là cha bà đồng buôn đây sạch nâng tự chị cho làm đi chạy đây ơi bà chẳng nà nam mình cổ lúc à nâng miên ba khải bàn thạc cổ lúc tớ nó phần bì xa nó cái tao chuồn chạy đây kia này cái tạ tay xa hỏi ai thì chuồn đây phải lạ chị và lâu với những bạn thì cao mà chỉ sạch phần bì xa thì à bà trường liệp bà lắm ôi liệp thì môi bệnh là ngô kịch ào à phâu chia tạp con tới chết thời gian cả lại như kia trời của rốt kì cả lại như trời phâu chia bàn hàng thì chạy đầy à lớn đây sạch nó có chỉ chạy đầy đấy bán nghiên kỳ bộ ràng mỗi hàng thả viên lục cạc chạy đầy viên lục nấng chia đầy sạch nhớ vì lẽ nó đầy sạch chứ nhóm viên lục cạc chạy đầy đây chạy đầy thôi thì sạch nãy chạy đầy men tên men của phâu xuôi nhưng tâm thôi chỉ non thò mìa sao thế nhóm á tạm phất cứ chỉ non bộ ràng và thiết bóng này thì chạy thì mìa bàn thế còn bây giờ ta đang đầy sạch chẳng đấy bởi tạm sắc xa thay chi con mà cha bởi mình chưa thế cho từ xuôi lúc bà cha luôn ai xong thì môn chỉ điểm nụ về sau nụ thề rao nụ thán an vần tụ và kênh vần tụ nụ thai mà liên vần tụ nụ thái do vần tụ từ bình bình chốc nhóm gần áp và kênh rụt trai gây nhiệt nhôm chỉ phật thọ bồ tát sát chẳng lai sắp thay ra đại ca thay ra đại ca nụ thái khơi tha khu sừng quê tọt tọt rồi thốt nhọp nho trong phố chạ chỉ vật mà nụ dương đại ca mơ mình tiên mình tọt mình thật thay mình chê ca là quay mình ở tây giang là hát xong là ngày chắc ngày chờ rìa bọn ta ngày chắc chờ rìa luôn ngày môi chùm luôn miền nô kìa nâng miền ngày môi cực nia cứ bên về lìa trời mò ra nàng trục cái dương trời xa lạp hay ban dì dương trời thua ti cũng nâng phân à thay hẹt đôi chân nét nò ca ni cứ mà chắc đàn tiên và thiên đàm bọn miền lục xoay giả rạp chìa phổ mộc chìa và thiên nâng ban đặt nôm phút tà bò ra sát con trao nhiệt nhôm phút tà bò ra sát tăng áp phơ bọn ni trục bọn nâng tha sừng vế cọc tốt nâng thục rồn thốt nhọc nhò nâng nâng xong kha đại tất đầy tì cả lại nên thọp ở rốt thọp luôn thọp chlong cắt sừng kriêm ấy mà nông mà nê cho nê nó chôn nơi tình chung bênh nên có trời kê chắp phẩm lạp nâng bảo kết tới chùm luôn xàm phẩm nhẹ nó nhau tới phẩm lạp cho đằng ơ rô cả trông cru xa con trời đã bỏ quạt cái khuyên thọ đòi xa ấy đòi xa bọn có sao nơi miên bàn cho miên chỉ vật chân chân bàn kê tha cục nâng sao cho nẹ bằng cát ở sọt giang chát ca tì rốt đồng nay ca tì ca ngồi ngốc mà nụ nông lô ca tị bọn rô tại bọn nâng hói đại bàn phơ ca chìa mà nụ ốc và đắc ca đang chìa mà nụ đòi xa bọn chẳng phan dịch không mà ca linh mà chạc đàm tiên và thiên đàm bọn bàn phơ nâng côn bổng nón tương đam bây giờ tư có xo ni chun đọc bộ bà ca rây chun tăng ốc nụ đại bàn phơ mẹ ở nạ ca tây càn lô khẳng mộc nụ sẵn khâm tha nâng bàn mộc thật xuôn bọn có xo ni ở cả ni chân khơi tha bọn có xo ni
Chẳng chứ là nụ thai còn là một liếm vân tờ tì nốt tròn cất xa phát một lời tập tiên mà lũ cư của ngươi nhôm đồn mình chụp kẹt này nà kìm tạch sọ à lấy vừa chụp kẹt chăm tờ tuôn xùm nụ bởi chung đầu tiên này hiện tạm bọn nâng dọc cà chúc tờ chung nhìn nhôm dịp bột tờ bò ra sát nâng thạc vài phèo chứ ngó cà chúc mách ban chỉ kì chôn chất vài phèo mà leo nụ thai vậy mình cầm thật vài phèo thế và lại nga miên tùm rô trô bằng tách bằng tôi những cái đạp ca chung lưu chung ca lưu của phô chết đây lưu thuyên theo với hi chung ca tư khơi như rút cùng nưu nâng miên ca chúc tùm rô trô bằng bị khang trọng ta ca chúc nâng miên nây và nga đáy bàn chìa nhiệt nhung phụt tờ bò ra tạm châu chất dơ tờ khoai bèo mà lê hà nội thải nhưng mà nó chung ngò dù hơi xung lưu nâng bọn ai để chung nè, bà anh ảnh xú nè, lấy bàn chung á. Xong mà nụ thai bên trên mà hợp tờ rất tiết mà mứ xong đi mùn. Bọn ai để chung nè, bà anh ảnh xú cho liên lên chung nè, bà anh nè. Chung nhóm cả nà có phêch của bọc nâng xú thở ấy, mà tốt xú nè, bà anh tớ. Rồi mà giang chùm lâu thì bông nó có kênh phân tụ nó có kênh lên chư rồi mà. Có kênh ấy đông mà liền. Tụi mong không? Chả là tha tầm rõ á, thì nhóm cả nà thuyền chư thì chứ, thuyền bàn mới nổi liền á. Ê chân phốt thập bò ra tạc đằng lại. Hai tay bàn chia thì bầu chia cà chục. Ngo tăng ra thì thịt vươi bởi hiếc thịt vươi chương tầm rõ. Mên thật khắc bạch cà chục nên thật bọ chục. Vậy này lơ chạc đây này lơ ấy nó cầm nuôi ta thật cà chục. Ai à, chông mách của mân từ xua chiêng nẹ thư nông tới bàn kỳ đầm. Bởi tạm khả nhông gà nà cất mớ kì phụ sà phóng bàn trả láng của lưu cà chục. Phóng và sốt của lưu cà chục. Và láng phóng chụp cà chục đá. Ê chắc bạn kỳ cho chất dọc ca chúc nâng nào ông mà chắc xong chìm. Dạ thúc chanh chúc mình do lại đọ máu. Chẳng ở nụ thai bạch chết đang bây giờ miên ăn tờ nây chiên ni tiết mà mứ nụ thai xong vì sao chân đi. Lời bản năng ấy mình do thích đọ phần tụ vinh thì môn cho. Do cho phần tụ mà liên người tụ phai lên cho. Chạy ao xa hết. Phật quốc thả bó ra sạch càng lại. À mách bạn kỳ này dũng bầu chìa ca hết ca chúc tiền. Nhưng vậy mà mắt thả bố chiếp cả. Bố chiếp cứ cửa rút thoái được phần khúc. Bố chiếp cả nâng miên ạc ở đây đó nè. Nè nà cửa rút bố chiếp cả. Cứ chỉ cương sạc cả rắc đó là ổ. Chỉ cuộc của sạc nà cứ miên tạp cả nâng ngay. Khi mình thì dùng dụp cả ổn mà bố chiếp đấy nhỉ. Cả đã rủ rùi hóa kìm sân thì dùng bố chiếp ra hay. Thì bố bị miên rừng khăn ông chiếp đó là bọn niên. À mà thả đa ta chú chú á nhông ná. Cái thà niên là mặt thả đá để bán cái đầy ta chú chú phải chá ai nóng mau bị niên nóng dọa ca chú phải chá ai nóng cái bọc cháu liêng mà thoải trẻ phải chạy cực phục. Đó chẳng thức bán chỉ niên nóng ánh bán cái đầy mà bị chá thì ta mà ca chú. Rồi đó là chẳng thức sẽ từ sở mai rồi mà tiết tới sở mai phiên mỗi niên nó bán dọa ca chú trọ cực phục là ô. Tớ niên bán phim khỏi chỉ phải đầy nóng cầm lọc mà đòn này chá. Chẳng kia thì giống ca thoải ca là ô. Nghe nghe để ca để dọa ca mà thoải trẻ. Khơi thà xa lạp thì nè tư ở đứa của bạn chia sẻ thay chỉ nè miên phân ông bà chạy bọn lần phim ở xa lạp tư của bạn phân ông thàn xô nhưng mà đấy ở riêng mà nè tiên nó đẹp nhẹ là ngon toàn đục mục phóng khơi nhà nông người chạy kịp cho nên chạy đầy môi nó đàm toàn thằng to là phóng ạc cô và ca câu biết mà chưa riêng nên xa lạp tư của thật cao thàn xô tư mau bị ấy mau bị niêm nó dột cá thật quái có tưng toàn đo vọng chẳng ạ khăn ông bày đọc hiện đã ban xoài cả. Hơi bàn khám mô miên rụt trong lùm phô miên chua miên sắc miên bà rồi hay phạm và cái đòi xa cả thoại cả. Nhưng chẳng bàn thả ca thoại cả nâng chiếc bốn lẹ khả nặng thì sẽ mùi. Vẫn là hai tay bàn thì dồn cả chục kia này dùng cả chục. Hai tay bàn chiếc bà phút bà tô máu chua ăn lực cả chục. Trạc tay của miên cả chục bà lan bà ông chiếc cả chục. Ê kia châu chết này dùng phương cả chục chi tùm rô bà ông thân ông quát bà rám. Hai tay bàn kia này dùng cả chục. Miên ác thần ấy vậy chê. Nhưng kết mơ lại cho bạn. Cà chúc đọc trên mau bị phụ, bị chứa rong, bị là ba bể. Vẫn là làm thoát bị phụ, bị chứa rong máu khơi vì là ổ, lo sát. Hợp chẳng khai ở miền ruột chết là ổ chứ môi chứng anh. Giang nà mình mà nụ dương tận ổ khăn yên nâng trên mau bị xung cung đôi chứa bốc chứa bó giang nà vào đầu. Nè ni trên mau bị cọng trao, nè ni trên mau bị cọng nhạc linh, cọng nhạc lùi, cọng nhạc chọc, cọng nhạc lón, cọng nhạc khâu, cọng nhạc khâu giang nà vào đầu. Còn tại châu khuôn mà thoái khăn ông bà Phật tờ sát sản á. Nâng khai khuôn anh tới chứ mà nụ là ô. Bỏ mà thôi bà cam bà nạ tế. Vì giờ mai bà rán khăn ông kia mình cử rút kia mình rộp à. Bà anh bà ông lê cho bà cam bà nạ thằng ô. Nạn na bà đâu tại châu mà thoái khuôn ông bà Phật tờ sát sản á chứ mà nụ xa xong thằng ô.
chôn nó bị tập con khâu tới con này cha và đói con chiên và đói con cha và đói chôn mà sớm mai tiên sao chôn mà búa khai thì chim luôn là o thằng con sôm bay từ ông cây miêu sầm nè sôm bay từ ông cây miêu sầm lấp mà đuôi ông mà thành thất nè đại vi chia và phong là tam chấp á để mà thay luôn chôn mà búa nông quân là sa sơn á đại quân bị sa lên ở phía cha áp được cái cài luôn khai chim luôn là o hết cái bắt đầu cái tên và mai thì chim mà rất là khó tiếp nhưng cái đấy chân ban này thả ca chôn nâng chia thì mất từ rú mà đâu dương tật học kia nắng á đại chạy nó bị tật cô tro tật cô xong đi xong bèn giang giang na tật ao thì chôn mà bắt thì bắt căn sao tram căn sao cùng bay rồi chôn mà bua căn sao nó chỉ đám khai chim đuôi lò thằng họ mình và căn bàn nạn na thế nhôm nát đôi ca chung nước đo trên bị phu bị chiêu amen bắt được ngược hoặc tật ngon được khai thì chịu ca đó lò quân tập bò đã tạt khơi đấy nhưng chàng nói đam bay ở lò bán to thì chôn mà cả lại nước lò được ca chung nước to thì dưới cay luôn này cay là việc mình nhôm đăng đấy và phúc non tầm nó thiệt chả chảy máu phí hoạt cải và phúc tầm nó thua lại còn thoát chia bị xe vọt vọt và rám chia cả lại xót cả lại xong cả lại xong tịch thiệp còn tay tôi từ bếch bay thì chia vọt và là tầm nó mình chạy chọn to khnê cha khả nạc ca mạc ca phát đăng phát đo khnê lúc to chỉ môi phát sọ to chỉ môi à cha khả nạc ca mạc ca phát đăng cho phát đăng lá từ mơ nên giả la khát xót tờ là bài ca phát đăng biết phát đăng thì vọt hỏi tôi vọt à rám bay tơ chi tùm nó tơ chi chùm luôn là hốt tờ là bài ma à cha nó càng thằng lục nó à cha nó càng thằng lục nè hỏi bài bài chân là hỏi và cả lại nên bây lên sọ xuân để phiên hỏi hai kia mà châu là mạch cá bà chẳng kia lên nó quá có ba cái tự can sát nạp xe nhó thì bố chôn mà thấy bước lại nó tự chỉ cái lại từng nó nhưng chẳng nâng nói bài chìa thầm máu trên máu cài luôn bài chìa mình cái vì tao chìa có mình ta đá là nâng men mà lúc ca chung đi bơ mà lúc ca chung trên thì phút bị chứa bài thì chìa là ồ ở tầm nó kia chớ là thầm ăn sao mà cây tô cảnh lâu bạc kia nhôm lắm bởi tam kê sạc xu mô mò tam ca sao chìa mô kia chớ trên bia xôn lộ ao tầm nơi là xôn lô chớ tầm nó mình chê chó tầm lo tìm mỗi bây giờ Obama thả cha tân cho ban đồng bè này cha đương nhiên tầm lo hay tết còn ạ ở rừng ra đây tầm lo miên vì cái lo máu cái kiểu xua cái tầm lo co chả cái hàng thả so lỡ à chè Obama thả cha lối à cha lố à cha lấm à cha lé à cha liềm à đang sắp tới rừng tầm lo ao tầm miên là so lỡ miên lố miên lốn miên lối miên lé miên liếm miên lùi à đang đâu ấy miên lôi luôn đi hay các bạn vừa cha nâng tầm lối à nâng co vì nâng tầm lối đấy chồng lâu chồng hư hà bên nói anh căn lối anh chụp mở anh chụp cho vợ mà nói anh xử nhây mai thật tới đây khác anh chụp từ tuôn đang khóc thở lên châu vợ sang dù rút lên đang mau mà tiền sao liền này hai ta bị chồng lâu như thế đấy ở tại hiện lỡ có anh bạn này còn lơ mà nâng sạ lơ mớ à nâng còn non tầm lối đấy à chân lò lơ nó anh bạn này ở bờ rừng lôi à rừng lẽ à rừng lôi à rừng liếng nó hết cái tầm lối cái đấy nhúng à thì tháp bạc cài bịch bạc cài cho bên em đó châu chín năm những cái màu băng sâu lá mấy cái tục nó là lô cổ phong là có thể chạm những băng sâu thôi tục cho tục lang và mô đặc liên ai chạm những chan chan lượng người đã ho hà linh từ bên mặt từng thằng người ta nè ô ai từ lẹ liên bên cho chờ tính nó cầm non mà che cho đi làm màu bòn những cái chun cột chun khao ai lết lết đó chun cả ma cả sáng á đặng cốc hộp sự cốt nước kỳ mương toàn khơi đó là cái khơi thoát miền này cán thì chun mùi việt đó à nó lâu nhưng mà đấy ở từ lâu chân du du về xa cả liếp chân cái đại à cái đó là chết có bên non tầm lo nhưng chân háo tận này ha cột tập bò là sát tiền lẹ ở đây tiền liên ở đây tầng lâu ở đây chia cả khúc non tầm lo tận năng hái ban đây thành dương mình cái bài mà thôi tạm cả chun đi nhưng chân không vượt ba rám kia thì dùng dọc cả chun mà bài kia nó mất từ lúc chăng á cho ai mà nung nắng mà thôi cứ lên ca chung chăng trên vì đã cô thao thao lựa chọn lên là mấy cái đói màu cả lại nước sạt xóm lo thằng ngọt kia đó dây la bị đám nó phải chào cồn cái đai người ta là ban châu sao mà tiền phơi châu quát lên phải chào cồn á lên đặt tầm nghi cồn á lên chi á ai mà mong chế ọt một ai ta la bị đám ọt ba nick bạc quạt nó trên dù đâu hạt khi đâu quanh quạt mình quạt chăng đó ai đó là màu tập ngay quạt sao mà tiền phơi quạt chiếc xe bia bia sáng cái cơ rốt kia tàn lạnh nên ngay khi ca chú của miền ăn tầm đấy ọt rung mà phải chăng ai bán thì kia thì dùng ca chu chiên kia nó ai nhom cả na sao lao nó bờ sân chỉ về biết chỉ đập cháo lơ ai bờ sân chỉ việc việc khoác cùng pin và than mỗi bờ sân chỉ khoác thế lao đường vòng bên phong xong niệm môn chỉ sau phần nào nụ thề nào nụ thề ô nơi chlát ấy cái chlát mà lên che ấy cái che mà lên đăng ấy cái đăng mà lên xong bây ta ăn từ nay ca chu có nụ thề bàn đằng và kén phần tu ở nụ thề mà rơi phần tu đó nghe thề gió rồi mà rơi phần tu nữa phần tụ tăng tăng đá nhôm phần tụ sọc ngay cái tràn ơi mà rồi cứ quên nha mà rồi lười mà rồi nụ thái này môn giờ phần tụ tập nụ quên cho
ឥឡូវតេតតងក្នុងកម្មវិធីបននេះអនុថែបន្ទាប់ពីថ្វាយផ្កាមកគឺឥឡូវដល់បនណាខ្ញុំកណាឆ្ងល់បនបននឹងជាភាសាអ្វីមានន័យមកជាភាសាខ្មែរថាម៉េចដែរអនុថែសូមវិស័យជនីអេគ្រូបរៀនបល័យឲ្យឆ្ងល់ភាសាបនបនភាសាអីតែប្រគិនពិន្ទុបានមួយរយយញោមណា ហើយជាមានសង្ឃឹមខ្លះហេតុមកទៅប្រឡងហើយបុណ្យចូលឆ្នាំផងថាធ្លាក់យកបន្ទុកនឹងទៅបោកហ្មងហើយប្រគុំម្ចាស់ឲ្យទៅបន្ទុកបើតែខ្ញុំកណាចង់បានរង្វាន់ផ្សេងពីបន្ទុកអុកប្រមាថាបើអនុខែឆ្លោតត្រូវទៅខ្ញុំកណាប្រគិនទឹកម្ដងឯងអញ្ចឹងហូអស់ឆ្លោតឲ្យតោះល្រូវបើតែមិនថាអញ្ចឹងសោះពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយប្រគុំម្ចាស់បានសាកសួរថាបុណ្យនឹងភាសាអី បនបនហ្នឹងភាសាខ្មែរឡាយមកពីភាសាសំស្ក្រឹតគេថាបនយៈហើយភាសាបាលីថាបញ្ញាដល់តែខ្មែរខ្លាយភាសាសំស្ក្រឹតមកបនយៈហ្នឹងគេជឿថានិយាយអីច្រើនពេកបនម្ដងហ្នឹងមានន័យខ្មែរថាពេញលេងបរិបោសស្អាតស្អំសភាវៈញ្ញាកាយញ្ញាចិត្តឲ្យវាសប្បាយរីករាយញោមណាសន្តានាំងសម្បាបុណាទេសោធេតៃទេបញ្ញាសភាវៈឯណាជំរះកាយចិត្តឲ្យស្អាតបរិបោសផងផង ສະພາແວອະນາຈຸມແຮງກາຍຈິດອະສາຕໍ່ລິຕົດໂພພໍສະພາແວອະນາຍເກຫາຖະປົນນັ້ນເພສາປໄລເພສາສັງສະຄັດເບາສະນິດຍົມກະນາຊ្លາວຢູ່ຈັ່ງເຕີຄໍຖືອີ່ອາຈາປໄລນັ້ນກແກຕ້ອງປະລິນປໄລດໍລະປີພວດເດເນາະວັດສະລາກ້າວຄ້ອງວັດກາມກາງຄ້ອງຫຼືມາເຖີເພືອອີ່ຍົມກະນາມຊື່ເດສົມນິມົນຊື່ສາທຸສາທຸຈຽບຫາຍອະນຸໄທຍຽດຍົມປຸດຕະບໍລິສັດຕັ້ງຫຼາຍຊື່ອະນຸໄທຈົ້ມັນຄ
ជាសមណនិស្សិតប្រចាំនៅវត្តបទុមមតីរាជធានីភ្នំពេញនោះផង អញ្ចឹងបានជាដឹងនឹងតម្រូវត្រូវធ្វើអនុថែដើម្បីបកប្រែបកស្រាយខ្ញុំកណាចាំទៅសួរ សួរទៀតអនុថែ សួរថាបុណ្យនឹងតើកើតឡើងដោយហេតុអ្វីដែរ សូមអនុថែប្អូនវិសាជនី បានឡើងដោយតាមម្ចាស់ទៀងប្រធានបងអ្នកនាំធ្វើជាពិសេសឈ្មោះនៅក្នុងកណ្ដាស់នងឯងខ្ញុំនិមន្តជ្រាបអូដោយសារម្ចាស់បងតំឡងធ្វើចម្លើយឆ្លើយនឹងសូមដកពិន្ទុនឹងវិញទៀតណាដកមកវិញអនុថែខ្ញុំកណ្ដាលបន្ទាន់យកទេចម្លើយនឹងនោះសូមឲ្យអនុថែប្អូនឆ្លើយចម្លើយឲ្យខ្ញុំកណ្ដាលយកផងសូមនិមន្តឆ្លើយឃើញថាបានកិត្តិរង្វាន់មកដល់ភ្លាមខ្ញុំណា ແຕ່ຈັ່ງອະຫາຍຈະຕຶ້ງແລ້ວບັນບັນປະຕູໃຫ້ຄົນຈັ່ງເຄີຍເອົາລົງວັນເຂົາຂ້ອຍປະກາດອະນາຖ້າບົນນັ້ນເວກາມາປີມະຈາກເຄີຍຖືນັ້ນແມ່ນກໍຖ້າຄໍເບີກົມດະກອດນອນຖືແມ່ນການທີ່ບົນປັນດະຫາຍອີ່ບານທີ່ກອດນອນຖືວ່າສູ່ເລືອກອາຈານລຸຍຍີລົງຕາມົກະຖາມີຄໍໃບປະສາໂຕ 1 ສັງໄວໂຄນັ້ນສັງໄວຕອກສະຫຼອດປີອາຍຸສຳຄານນັ້ນມັນຊຽງອັນຍ້ອຍມັນດັງສະຫຼັບງ່າຍນາເດ ตอนในรู้เรียนมีชีวิตจำบานเพื่อปอนนี่มันสวยจิตขอยมันบานมาการเคยได้นึงสิเนี่ยบ่าจังตอนเราเรียนปอนได้สอบสมบัติมีประมาณก็ได้แต่สลับตัวเจ้าถึงออกจากเรียนนะไอ้จังอาจโยเติมเรียนแต่ปอนนี่แต่อาจช่วยยังไอ้การเรียนสอบสมบัติดีตอนเราปอนเชียร์ลาจังเติมปอนสุ่มไปเติมก่อนก่อการเติมจิตเตสจิตรัตน์มาเป็นล้อได้ใกล้วิชาจิตไอ้มาเป็นล้อได้ใกล้วิชาจิตหนึ่งไอ้หายขับบอล ปันแต่เบอร์ซูปีเรื่องให้แต่นอนไม่ค้าขยมกันนาถ้าการล้างคอยให้ไปตีมวยพุทธศาสนาสารณะให้ตีปีมีกุณโลปการะสารณะให้ตีไปสังฆาระให้หาจะพุทธศาสนาสารณะให้เนื้อเคยโดนพุทธศาสนาโดยจีวรอารามตีกลายเนื้อกลายพุทธศาสนาบ่ายยืมจีเนี่ยการพุทธศาสนามันรวมขึ้นสร้างสองศาสนาในเป็นเหมือนเอายืมอยู่มั้ง สอบไงกินไม่ได้มาแต่ดามโยกองในสัตว์ไปยืมท้องไอ้บัตรที่ยืมไปไปนั่งจีนวันยืมสลับตึ้งจำปุ่นโกนทองน้อยใบใจยืมมาก่อสร้างวัดบารามตัวใบเนยสลับนี่ก็ได้เนยกลายสลับหล่อโฮตัดดอกหาดอัมริกได้ก็เหมือนพลิกปีกาปีช่วยก่อสร้างพุทธศาสนานั่งอันนั้นคนแบบพุทธศาสนานั่งจะหายมวยไอ้ปีปีก็หาชาคุณโนปการณ์ศาสนาให้นักดอกคนเมตตาไปได้ ដែលគាត់ខំបៃបើគាត់នៅរស់រៀងមានជីវិតទៅយើងជូនបាយទឹកនំចំណីគាត់ទៅហើយបើគាត់ស្លាប់បាត់ទៅហើយមានផ្លូវអីមានតែផ្លូវធ្វើប៉ុន្តែទៅជូនអញ្ចឹងទៅព្រោះឪពុកម្ដាយខ្លះកើតទៅជាប្រែតណាស់ញោមដោយសារតែពីអង្ការនៅរស់ធ្វើអំពើបាបយកលុយមកអញ្ចឹងកូនណោះ
đời chẳng quạt cả từ chỉ phải tới chung cá rốt máu đấy nhung nè ở vị thưa bom chung chung thì nó rốt sờ thì nó cảnh lô con anh thưa bom áo từ quạt đi mình khơi từ quạt mình khơi rốt đào đô con rồi đào từ đô mình khơi tới tinh lực tu cầm rong xạ xong môn đi mua ai chẳng á hồi dương sờ lại mai sờ lại ở á cao thì quạt sập tới sờ từ dùng sọc bọc luôn mai ơi ơi mình cua na sập chào con sao mai ơi cầu thọ bàn mai chỉ ti phân chỉ ti ở lớp sờ mai này khơi mai coi bịa sờ bịa mà lưu ơi khơi bọc sờ mai này coi mua phải đây là cai chui tu miền con à lời chạp bị phê nên tớ bay thì ơi bị mai bắt xôn hơi dung sao xa đài ná khơi cái tầng hai cho thật bô chia tớ bình cho thì ấy sẽ tớ dung sao mà nó bảo man ngay đó là xoang dung tớ lên nực nghiệp quá mọc tớ bom có bà thì cùng dung đi bỏ tớ ôi ta phê đà rô con mình khơi tớ ngay nên khơi con tớ lông khơi con bị rô xì miền bán à lại tớ chụp liên à lại tớ hư ha tớ khí ai lịch kết đón mà bạc tăng bị sọ khám ai đó hông sọ xo đi tham mình hiên chai duy mình hiên co sang mình hiên phơi bón xúc ai con à lấy anh sạp non đời con thằng o bài chân hỏi anh mà rô kia tầm mà mắt kia mà nói anh khóc ta quật dung sao của con na hỏi bà dêu chị nè thằng lanh mai thằng lanh bất chì thằng lanh mai thằng lanh ơi mến thua đôi kia chẳng á thua bón là tư chun co tờ nê hai kia hai ta còn nô bà cá xa là nà khát nức hơn con nhờ ai hai tì bắt nước viêm đang thả sạp bê nà tiết nhiều mức khám mê chì mà đô vui nhá bàn trọc sử bát bàn ca thì tê bà đá hỏi bà lô đợt thuê phà hai bàn co sang bọn phiến cho phái xa lạp rưu tân đại lưu thầy chạp chịu cầm nạ ca đại ná đếp bát xôn á bà chẳng anh nực hơi nhà dụng xong khá luôn chẳng đại ọc bàn vịt xì tân chì mùi tê miên tập lần bọn nên chẳng co sang sẵn xong bọn tốt bài hào ý bà tuộc bày xa lạp ngay nà chiếc hồ dương ọc thầy đấy chẳng hai tầng bay nâng á mau phở mông phải chung phải chôn phở mô lúc nha khăn ông hạng tỉ dạng và thông đây mà chạm tiền và thêm con nâng tớ thua ở quá chê lẹ bom tiền nâng cao với hai tầng bay nâng nhưng mà đang thật tệ quốc thập bò ra tạp nâng tớ coi quốc thập bò ra tạp nâng mà chôn luôn thua bò nâng cao đáy nà ông mà chạm xong chí điệp xa thụ chí điệp hai anh nụ thai bà kênh phần tụ nâng tờ vinh lại đó hỏi bà kênh một quán nơi bị mốc nên tật cầu cháy chăn nâng nông cái anh nụ thai ឥឡូវញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយបានជ្រាបរឿងហេតុដែលធ្វើឲ្យកើតបុណ្យនីអាកាសនេះគឺនឹកឃើញព្រះពុទ្ធសាសនានឹកឃើញតាមមេត្តាបិតាមានគុណនឹកឃើញដល់សង្ខារយើងមិនទៀងទេតែងតែស្ថិតនៅក្នុងសម្មញ្ញលក្ខណៈធម៌ទាំង 3 គឺអនិច្ចំទុក្ខអនត្តាអត់មាននរណាគេចរួចឡើយគឺថារួចមិនបានច្រើនមិនបែកែមិនបាត់កាត់មិនដាច់គេចមិនរួចអំពីសេចក្តីស្លាប់ទេ chẳng bàn chỉ không bằng thừa bon hay không có cả nên đối với nước thay là bàn phải chạy chân ở từ có soi chun to là phục mà đai chỉ đôn gì ta mà con ca để quật nơi ruốc không bằng dình châm bay bom non một bê tăng bị tôi trôi mà lại quật sạp tới miền được thừa bon là từ có soi thì hai mình men được thừa bon là từ có soi chun to chỉ đôn gì ta mà con nhiệt thì ca bầm bơ sơn đan tê nhôm tông bay tầm mất thẹn mà đẹp là ở nước bàn đấy môn vào sau nâng chùm nuôn mà rồi mùi ăn nó một rọ ba nâng đam cây từ có soi chun to bong phôn đại ban sạp nông sầm mai sừng kềm nâng cứ miên chùm nuôn nâng sam tầm nẹt cây cây tầm lập tầm ơ ruột ta cột ma mà nẹt đi đầy nơi ruột nó không chùm nuôn nông con đẹp nhông cả nát chớ anh lộ thái lộ thà phơi bọn nâng đam cây từ có soi chun to chỉ đâu người ta mà con nó nhiệt mặt để sạp từ từ không tạo đó rồi còn mình đó là nụ thái hỏi bà sân chị đó nhóm cả nam anh còn mình ai khơi nhẹ nông ngọc cả tú bà tha nhẹ nông sạp dù hãy nhóm mình tha đấy bà nhẹ sạp thay thay khơi nơi thì ngu bị mốc mách còn mình ai khơi nhẹ nâng cao ngọc cả tú bọn nâng ngọc cả tú một bàn hộp bài hộp ấy nó nụ thái mứa cái này nâng to mà nụ thái phôn chỉ nhẹ miền bánh nhà vầy xa nâng bọ khai ăn thì bay đi thì đây ao nhiệt nhôm chứ bất tập bỏ là sát bàn chỉ biết phong mà mứa xong vì xa chỉ đi thần tế thề rẻ bò bất vật trụ thấp bông thơm mò bò bay lên đâu cục cài xu lưu tạch ngon là hốt hãy bởi ngon gian nâng kế dạp á nhũng dạp mềm tên bất tập bỏ là sát bàn lai ai ngon lấy của ngon là chẳng thà từ từ nó đó rồi con mình đo thầy che rồi bà thân chuyện đó mấy con mình đây khơi là năng làm mà hốt nên nhóm nó khơi từ lột sẵn hậu khổ ai mà thật lập dữ quá mưa mình khơi cho nó đi spin nó mới con làm mau thường nó giáp đài ai bà thân chuyện làm mà hốt mấy mình cứ rốt cho luôn con thì con mình con mà chả ơi bà cài ngon lên bà cài mà lại rồi tao chụp nhóm cái nào nó bó sài mười tới ba năm bó ấy sài kia thơ mà nó bởi vì anh này còn mình chắc chắn là hôm đó nhiều người nát ba năm bộ hay trái màu chắn không đấy lần mày đi nhiều nát họ tư tưởng đó rồi ban chỉ có con mà cha mưa mình khơi nước màu pi và nếp dương nước về nơi miền trà co chẳng đi
nơi miền sầm ran chưa ba sân chỉ dừng ban phần nết tấp đôi bè hòn mốc tầm mưa khơi nhá ơi choang tha đàn quạt nâng anh tươm sạp tên nơi sầm hẹn spin mâm khơi lan mà hôn nắng kê mẹ nó tư ao sạp sọp cổ phông ở sầm ran nâng tế quạt sạp tới quạt cao cổng nam thầm mây mù tí rô ơ tư tạo ai cổng nam thầm mây nóng ạ Obama tới dây co sạp rù tất sọp dây co nơi sầm hẹn spin nhá kì vô tật đốt kì vô tật ai mấy cổ phần nâng ấy phần tay dừng hai thao bình nhiên tạm tay nữa nè, nó xoan thọt bốn, nó thọt ba quý nữa nè. Cái thà thọ bầy chọc luôn, thọ buồn chọc sách, thọ mùi cặp lại, nó xoan thọ bì. À bầy chọc luôn nữa nè, này chẳng tục hàng là nà tạ. À này chẳng vì họ tiền là tốt, là thật, là thê. Ấy à, à này chẳng, dùm tiền tốt ngày nữa nhưng mà nhé, sao ai dũng của mình. Ấy ngày muốn dũng, ngày nắng là nhấm của mình. Ngày này chứ sao ai chia của mình, ở tục hàng thì tục, tục về lùm bạc, sao bạc ra. Tục bị bố hỏi chừng đây à ha, tục bị bố con, bị bố chân, tục bị bố ta, tục bị bố dế, tục bị bố ca sạp, tục bị bố trừ. Hỏi anh ta tám anh ta cũng có bình chia ba, nhồm anh ta bình chia ba, sợ ớt sợ anh không sợ, bình chia thì chú sợ được không? Nè chút nè con ngất nắp nè, bình bò chắc nhớ con thuộc bình bà hứa, bình bò bình nơi từng ngất đi chẳng. Hỏi ta đó là chú lục tên hình ám, ba nơi xa với anh từng ngất đau ở tiền hằng khơi như bình nhạc tử. ไอ้ตะบอนนี่นะก็ได้แต่จาเนี่ยแก่ช้าซะมันการมันเลือนอ่านสดมันอ่านเทศน่าชอบอ่านสิเทียบแล้วยูรู้งบเริ่มค่อยต่อแท้คงไปตัวสิน่ะมองไปคะแนนยังไงไอ้กิจใจสุดเทิงทอยใจไอ้ได้ยูมั้ยแต่ตัวใดปีใดไปอ่อนนะอยู่แล้วตกเจ้าหนึ่งร้องไอ้ไม่ตกเจ้ามือเคยมีตกเจ้าเลยอ่ะซอยจวกนี่อ่อนเหรอเฮ้ยเราตะคะแนนยังมือเคยยกเนี่ยนะไอ้เมียนะไปลืมบานตัวไอ้ช่วยเธอแล้วตั้งแต่ไอ้เนี่ยที่กวนนั่งมือเคยแม่ถ้าตะคะแ
đôi thằng là bọc kê chẳng dương nó mau bỏ ra là bọc kê tốt rồi mà có mau lóng cái lóng dương dương tất khơi cái dây sao dây sao xem anh cái dây đa máy khăn ghê của miền thì coi sâu thoa thì mới cái môi tao mua cái mà họp tao hố sâu mà họp tam kế thì chọc tới anh lên chọc nơi mà họp mình anh có sang là miền thì quốc thập bò là sạc càng lại ở thà sao bay nó có mai bị chín có mai bị chín bên đây thì chín phải bên nào thì chọn chín luôn tăng kế tăng dương nắng sao tại cho lo chọn liệp phanh liệp mà sai của mua đây sọt bẹt giang phấn nó bên nơi tại chi nơi chín luôn bầm chiếu của mua rút thoát bị cả móng mà tôi là rút thoát thằng mai à nói đặt tâm khnhi mà chú ơi đào bình tua mờ mũi mà đò anh ấy riêng lò anh ấy riêng cặp phong sẽ từ mờ mà đò là ba chạy bón cặp đa từ mò ngói được nên nó việc khâu ngói mót nó việc kho cái này từ mò nó việc khâu cái thứ đó là khoảng mờ mà đấy ha nhôm cái đấy ở xong sọt cây pruông cái áo bàn nó bẹt hà nát tao là khoảng mét nhôm nó thế mình ai cũng có chi đạo vi đạo chiêu đạo thể hiện gì mà mấy cô bên đây tập bạn ấy bị phù ấy thì mình phải đi có bạn thì mình thể hiện có bạn thì mình thò một thằng nó có bạn đấy bài dân hỏi tập bạn mấy càng nặng sao chứ mình ai khoát bàn đời ta mình ai khoát bàn tới nhóm à tục hang về chỉ tốc à na ta mình ai tình chia bán mình bên là thò buồn cho sách đầy tập lương cho sập tới khai cho đầy tập lương cho là rụt liền cái khai cho đầy tập lương cho con nó là sao thò bởi thang ba bị thôn chiêng bị tài can thang ba coi từng khâm tới một con ruộng một cái phèn một cái sạt đây để chán á rồi còn một cái chim nuôi khoác khoan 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 coi ai bởi thang bon nó về kháng tiền cho tài can tiền và đa bản một rồi rồi còn một cái chim nuôi ruộng trong luôn qua là ho xa để che ở đâu lại chán á à chuồn ca tới mình toàn ban mò mình nuôi mình toàn ban mà tê và đá ca cầm nát ấy và đó là toàn sanh nó năng